1962 رژیما سووری فەرماندا گۆل هەرێما جەزیرێ دەست پێ بکێ سەرژمارتنێک ئاوارتە پێک بینێ دەست پێ کرد پێنجی هەیوا دەهادا ساڵە 1962 دا ژێ ئەگەرێ وێنە زێدەی 150,000 کوردمان بێناسنامە نیشتیمانی و ئیرۆ ژمارە واگەهای زێدەی 300,000 کورد ئەوێها بێبەحر بوون ji hemûn mafê xwe niştîmanî. Ev biryara guhatî sandin birengkî rêkizperist taderîk mezin li ser miletê me de anî arman jê nemana Kurda bû tarîba mintiqê bû ber piştre biryarên dî Tirkiye hatin sandin dest pê kir bi zinara erebî seranseranî hudûdê parçayı Türkiye Kurdistan'ı devra deriki hatta serikaniye ziyade 375 kilometre de Hinduru da 10 kilometre hatta 15 kilometre ber ardı Kurdaj ve hat sandın dana ve Arabi guanin je Raqqa ve Halabi.